Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Me 2020. Yián 4 lombóror kilip. Afrika thaikor Ruwandar mazé 1997 ot mazé uggúa mujrim, 1997 ot óiye dé ekkán mamalar uggúa mujrim goto hailla dóra foijjé. Zibá Falikan Tabuda buli tar nam. Tóile Afrika thaikor Ruwandar mazé 1997 ot dui koume maramari diyé héçe bútore. Duwá koum, dui zate de asé maramari diyé, zibá niki añára Mog Musolman maramari diyé, endilla ariya. Mazé areggúa yad gela diyóre mara baiyé. Hé thaim íbar mazé 8 lak manúic mari felail, ek koume ar koumoré 8 lak manúic mari felail. 97 ot ek koume ar koumoré 8 lak manúic mari felaiyé. Tóile hé dóñk dibar mazé añára yó fattér killáttu aiyóre rasta rasta zúrir de híba tiriya. Toi rasta rasta zúrir hoilé ki óibo? Fattér killáttu ai héçe manúic bicí bizi de tálla añárar honó eló no óiye. Ar bec manúic zudi decóttu besára ói gilé goi, hé sular mazé uitarár lá kiccú hál ó beggúnolla. Ezzon duizon sobor óat ikká ikká hókumote zulúm gorár mazé kiccú óile ítarallá ar hál no. Añára zettór mazé 1200 gór, 2000 gór zettór mazé añára besára óiyi, añárálla hál no. Ruáingattú aró théng, át théng aicthuán buli thári maincé duruttú saitó zaitó. Ruáinga buli hoór át théng hoóan asé, hoó zani en hoi. Tóile 97 or mazé 8 lak manúic mari félaiyé dé éçe dui koume hoijja bazai. Tabuda hoódde híte. Ek zatoré maribólla ar ek zatoré de asé íte bicí thiañ modot goijjíl de asé. Bicí thiañ modot goijjíl hoódde híte modot bicí goijjé dé duniyair lisor mazé aiccé dé. Edún thiañ modot goijjé, hétolla duniyair lisor mazé aiccé dé. Modot nogoittó buli óre duniyair lisot nuaitó. Duniyair lisot aiyóre ítalla moddima ódde óigiyoi. Moddima óiyore tar uore de asé bicí dhoóñr sáza de asé giya goijjé. Bicí dhoóñr sáza tallái formai ICC kuçottí. Tóile héndilla ekkán zagar mazé e Tabuda aziya beinna dóra háiye dé hoçé, goto háliya beinna Perisor mazé. Perisor mazé ítattu de asé boóut só sombottí asé decót, éçe Ruwandar mazé tattú bicí petrol bam, gari tari, kompani tompani loi bicí accíl. Perisor mazé íte, ítare de asé dóri félaiyé. Dóriyore ítattu boc hoddúr óiye hoilé 84 bosór. 84 bosór boc óiye. Dóijje dé taré 26 bosór baade. Midiya ola hoitó saádde ki, moddima báiyoré ne durot giyé dé, taré dóijje dé 26 bosór baade. Tóile 26 bosóror fánite keéngorí soillé tar nam bodoli di félaiyé. Tar boóut kessú bodoliyoré te soillé aicanotor mazé hé óite taré tuat accíl, dóra fori giyói. Ze hálotot foijjé tattú duniyai diye taré yálota sinér, hálote mojbut dóri nofaré, nodóre, noóile dóri nofaré, noóile de asé honó ekkán ítar honó ekkán balai foñtot accíl. Zeán goijjé goijjé, ítare nodóre. Perisot tákiyoré zodi dóri nofaré en hoilé 26 bosór fán etó cúza no. Nam bodoliyoré manúic uggúa keéngorí solér. Ar íte uggúa ettór kompani yó éçe. Bicí kessúr giróso. Toi 84 bosór umor óiye ítar. 26 bosór baade taré dóri, taré adalotor mazé tuliyóre abbar taré cásti 26 bosór age ziyán óil, híin abbar noiya gorí taré señsaibó. Tóile soó, ehóno báiyain añára Ruáingga zatir, Ruáinggar kando, ehón bicí añárar bútore hodún bicí kilin kala soler. Kiyóre aññí buzídde yián bála, tuñí buzódde yián háraf. Héndila soledde manúic bicí, héndila mokoddima soledde bicí. Kuaicca faile aññí tuáñre mari diyum, kuaicca faile tuñí añáre mari diba, héndila soledde bicí. Añárattú ezzonor uore ezzonor etobar nái. Ar ezzone zodi neta boni gilé goi, ar ezzonore neta yíanor zaga nodi. Ar ezzone rasta dahái diyé de íba beggúne hók buli thári, lekin héçe bútore dui ezzone no thárile híyan loi thana sula gorát táki. Zadde íte age zokóna mor boitta mui kucíc goró mane héndila honó ekkán kucícor nái. Ruáingga Themedo zeçé ham gorér gorók goi íte. Íte age zaibolla kucíc gorér deri koumolla gorótto gorók goi. Aññí uggúa eddá hottú kucíc gorí óra uite burai gorér, aññí bálai gorí ena, héndila kucíc nogoré. Mane ki tui goródde yián golot, en hoiyóre tuiyó nogorís, tor ham ziyán tui gorór, yíanoré golot buliyóre dhegilat dilam. Toi aññí toré hoóidde ki torgán golot, tuiyó nogorís, ar añáre aññíyo nogoríyum. Aññí toré hoóidde tui ham goródde yián golot, tui nogorís. Hé, aññí nogoillé, ói tuiyó nogorís, aññíyo nogoríyum. Dorhar boille ham yíanor durot tók. Muri zoggói, untí buzí buzí aái zoggói. Untí buzí buzí aái zoggói, koum fúrai zoggói, lekin ham yíanor durot tók, tui nogorís toó. Faille aññí goríyum de, añár matá hátot goríyum de, tui nogorís. Neta óiye de íba ó endila, decóitta asé de híin ó endila, sapót gorédde íte ó endila, sapót nogorédde íte ó endila, thiañ dedde íte ó endila, thiañ nodedde íte ó endila, e hálot añárar bútore. Toóu fore zaiyóre 26 bosór baade zodi manúic uggúa dóriyoré zodi aziya adalotor mazé tulí agor fáisala yían loi fáisala der en hoilé, duniya yíanottú basoni nái, hároni nái. Moot óibolla sarimikkáttú kucíc gorédde tuáñr moottán keéngorí óibo. Untú hoiyát roci haçi aizargói. Niyaic uggúa félai uggúa tulídde, e hoór matidde hoiyát fúrai aizargói. Kintu añáre moot goríbolla bóliyoré sare dahottí késer duniyai. Añáre zeéngorí fare eéngorí añáre meçir tole gólai dibólla añáre sare dahottí késer moot goríbolla. Lekin untí ki gorér? Giya gorér. Hoiyátor roci haçi aizargói. Tarbela kucíc goró, mamela iín 26 bosór baade uiththé dé óile añárar gín honó buzóni nái. Hámaka añára opozit gorír, pozitif gorír, negetif gorír, iín hámaka uçíbo. Honó hotókkonót ki goijjíla de yían. Te hé hísabor uore burai nogorí, bálai motot zodi foriyóre kessú decólla ham gorí faridde óile añárálla bicí bála behétor buzá zar. Fura koumolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.